الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في القضاء والقدر. Тахана Делан кхелах лаьцна а, Делан кхел олу-кх вай, кхел лелла олу, Делан йоза хилла олу, предопределение бохург а, тӀаккха оцу юкъа дуьйцуш ду иза. ومن صفات الله تعالى, АллахӀан сифатех ду, أنه الفعال لما يريد, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лууш дерг деш ву. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ма-хиллара, АллахӀ шена лууш верг деш, шена луург деш ву. لا يكون شيء إلا بإرادته, цу АллахӀан лаамца бен цхьа а хӀума а хир дац. ولا يخرج شيء عن مشيئته, цу АллахӀан лаамах цхьа а хӀума арадер дац. وليس في العالم شيء يخرج عن تقديره, цу АллахӀа тӀаккха кхолламах а, цо барам тохарах а, цунах цхьана цхьаъ дӀа арадер дац, ولا يصدر إلا عن تدبيره, цу АллахӀа урхаллица бен цхьа а хӀума хир дац. ولا محيد لأحد عن القدر المقدور, оцу Дала тоьхна болуш болчу барамах а, цунах цхьана цхьаъ а, цу Дала лерина долуш долчу хӀуманах, цу Делан кхелах цхьа а кӀелхьарвер вац. ولا يتجاوز ما خط في اللوح المسطور, Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздинчунах а тӀехвер вац цхьа а. أراد ما العالم فاعلوه, хӀокху Ӏаламо ден долу хӀума, деш долу хӀума АллахӀана лиъна, ولو عصمهم لما خالفوه, цу АллахӀо ларбинехьара къа долчу хӀуманах, цу Делан амрана цхьаммо хилпало йийр ма яцара. ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. Дерриг адам Далла мутӀахь хила лиънехьара, цу Далла мутӀахь хир ма дара. خلق الخلائق وأفعالهم. Дала халкъаш кхоьллина, цу халкъан белхаш кхоьллина. وقدر أرزاقهم. Вай рицкъанашна барам бина Дала, وآجالهم. Церан хенашна а кху дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу. يهدي من يشاء, шена лууш верг Дала нисво, برحمته, шен къинхетамца. ويضل من يشاء, шена лууш верг Дала тилво, بحكمته, шен хьикматца. قال الله تعالى, Дала аьлла: لا يسأل عما يفعل. Оцу АллахӀе ца хотту цо дечунах, и хӀунда до Дала аьлла хатта йиш яц вай, وهم يسألون, делахь вайга хоттур долуш ду Дала. وقال الله, иза Дала Суратул-Анбия 103-чу аят чохь боху. وقال الله تعالى, Дала аьлла: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Оха хӀора хӀума кхоьллина барамехь, боху Дала Ӏазза ва Джалла. وقال تعالى, Дала аьлла: ما أصاب من مصيبة في الأرض, лаьтта тӀехь бала беана ма бац, ولا في أنفسكم, шу догӀмашка а, цамгаршца а, кхидолчаьрца а, إلا في كتاب, Лавхьул-Махьфуз чохь и долуш бен, من قبل أن نبرأها, ша и кхоллале, ша и кхочушбале хьалха, и хилале хьалха йоза лелделла ду. وقال تعالى, Дала аьлла: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره. АллахӀна нисван лиъна волуш волу стаг милла а валахь а, Дала цуьнан дог паргӀатдоккхур ду аьлла. ХӀора хӀун ду, Дала цуьнан дог дӀадоьллур ду, ислам бакъдерг а, ийман, нийсо, и къобалдан, и тӀелаца а. ومن يرد أن يضله, и тилван лиънарг, АллахӀна тилван лиъна волуш волу стаг, يجعل صدره ضيقا, Дала цуьнан накха, цуьнан дог готта дийр ду, حرجا, готта дийр ду боху Дала Ӏазза ва Джалла. وروى ابن عمر, дийцина, أن جبريل عليه السلام, Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, قال للنبي صلى الله عليه وسلم, элчане аьллера аьлла: ما الإيمان, ийман хӀун ду аьлла. Ийман хӀун ду аьлча, ислам хӀун ду хаьа вайна. Дехачу хьадисехь, масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттаба дийцина, Дела реза хила цунна, хьадисехь Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, цхьана Ӏаьржа мас йолуш, кӀай бедар йоьхна, хазачу куьйга куцехь, суьртехь долуш, адамийн суьртехь вай пайхамар тӀе а деана, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаре исламах хаьттина цо, ислама, أن تشهد, ахь тоьшалла дар ду, أن لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела ца хилар, وأن تشهد, тӀаккха ахь тоьшалла дар ду, أني رسول الله, ша Делан элча хилар, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа وأن تقيم الصلاة, ахь ламаз дан, وأن تؤتي الزكاة, ахь закат далар, وأن تصوم رمضان, ахь мархий бутт кхабар, وأن تحج البيت, хьо хьаьжцӀа вахар, إن استطعت إليه سبيلا, некъехьара хьан цига ваха ницкъ кхаьчча. Цул тӀаьхьа ийман дийца аьлча, ийман أن تؤمن بالله, хьо АллахӀах тешар ду. АллахӀан дерриг а сифаташца а, дерриг а асмаашца а, АллахӀ хиларца шен хьалхе йоцуш, шен чаккхе йоцуш, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла дерриг а хӀума гуш, дерриг а хӀума хууш, дерриг а хӀума хезаш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьа а хӀума шех тера доцуш, цхьана а хӀуманах тера воцуш, шен сифаташкахь, шен афӀалашкахь а, АллахӀ хиларх шадерг а деха шарахь ду цуьнан. ТӀаккха وملائكته, хьо Делан малайкашах тешар ду. Делан малайкаш хиларх, Дала кхоьллина, цу Далла Ӏибадат деш, бӀаьрг-негӀар туху заман чохь цу Далла Ӏеса хуьлуш доцуш, хӀора малайкаш шеца хьадолу малайкаш шайн цхьацца декхарш тӀе хӀиттина, белхаш тӀе хӀиттина долуш. وكتبه, Дала диссина жайнашх хьо тешар ду, Товрат, Инжил, Забур, Къуръан а. ИбрахӀимега диссина долуш долу сухьуфаш, Ӏалайхиссалам. واليوم الآخر, къемат де догӀург хиларх хьо тешар ду, къемат де догӀург хиларх хьо теша хилча, цуьнан стоьмех хӀун ду? Йовмул ахир боху тӀаьххьара де ду иза, цул тӀаьхьа кхин де хир доцуш, цул тӀаьхьа оцу дийнахь чохь нах гӀовта а бина, церан оцу дуьнен чохь цара йина Ӏамалш царна хьесап дина, шен диканаш совдаьллачунна Дала Ӏазза ва Жалла шен комаьршонца ялсаманица бекхам беш. Дала Ӏазза ва Жалла цхьанна вон белхаш совдаьллехь, Дала шен нийсонца цунна жоьжахатица таӀзар деш. ТӀаьххьара Дала юкъа къастон йолу, Дала кхел ен йолу де ду иза. وبالقدر, къадарх хьо тешар ду. Предопределение, Дала йозанах, кхолламах хьо тешар ду. خيره, дикачунах, وشره, вочунах. Бохург ду, цуьнан дикал, вола а цуьнан тӀаьхьене хьаьжжина хуьлуш ду вайга дерш. Амма Делан белхаш шадерш дика ду. Дала деш долу хӀума шадерг ду. Жибрил, Ӏалайхиссалам, قال, тӀаккха цо цуьнга صدقت, бакъ луьй хьо аьллера вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: آمنت بالقدر, Делан къадарца ийман дийр ша аьлла. خيره وشره, цунах дикачуьнца а, цунах вочуьнца а, وحلوه ومره, цунах тӀаккха мерзачуьнца а, цунах къаьхьачуьнца а. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран доӀах ду, الذي علمه الحسن بن علي, Ӏали кӀант Хьасанана элчано Ӏамийна, يدعو به في قنوت الوتر, витр ламаз дечу хенахь, къунут доьшучу хенахь ша олуш: وقني شر ما قضيت, ахь лерам долуш долчу хӀуманна, цуьнан вонах ларве ахь ша. Олу, ахь лерам долуш долчу вонах ларве ца боху, ахь леринчу хӀума дуй цу, цу хӀуманна вонах ларве ахь со. И доӀа ду аьлла. ولا نجعل قضاء الله, тӀаккха и Делан кхел а, وقدره, тӀаккха цуьнан къадар а, иза дийр дац вай حجة لنا, вайна далил дийр дац вай иза, في ترك أوامره, Дала вайга, масалан, де аьлларг дитарехь, أو واجتناب نواهيه, я Дала ма де аьлла долуш долчун хӀуманна гена довларехь бохург ду, масалан, цунна гена ца довлуш. بل يجب أن نؤمن, вайна тӀехь важиб ду вай теша, ونعلم, вайна хаьа, أن لله الحجة علينا, АллахӀан ду хьужжат вайна тӀехь, بإنزال الكتب, жайнаш дисдарца, وبعثة الرسل, элчанаш бахкийтарца. قال الله تعالى, Дала аьлла: لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Нехан ца хила, Далла тӀехь хьужжат ца хила, элчанаш бахкийтина ша, кхаъ боккхуш а ялсаманица иман диллинчарна, Далла Ӏаса хиллачарна, иман ца диллинчарна жоьжахатица кхерам тосуш бахкийтина ша, кхана догӀучу къеман дийнахь, наха ца ала, ахь элчанаш бахкийтинехь, ахь жайна а достийнехь, оха иман дуьллур дара аьлла, нахана и бехказло ца хила боху Дала. Сурат Ниса чохь 165-чу аят чохь боху и Дала. ونعلم, вайна хаьа, أن الله سبحانه, Дала, ما أمر ونهى إلا المستطيع للفعل والترك. Дала хӀума де аьлла амар ма ца дина, я хӀума дита аьлла нахьи а ма ца дина, и дан а, дита а ницкъ болу, ницкъ кхочуш волчуьнга бен. وأنه لم يجبر أحدا على معصية. Дала нуьцкъарх цхьаннега Ӏеса хӀума дойтуш ма дац, ولا اضطره إلى ترك طاعة. Нуьцкъарх шен муьтӀахь хилар дуьтуьйтуш ма дац Дала Ӏазза ва Джалла. ХӀара муаллиф, рахьимахуллах, قال الله تعالى, цо юхара аят дӀадуьйцу: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Дала ницкъ кхочург бен адамана тӀе ца дуьллу. وقال الله تعالى, Дала боху: فاتقوا الله ما استطعتم, шайн ницкъ ма-кхоччу АллахӀах кхера шу. وقال تعالى, Дала аьлла: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. Тахана, кхана долчу къематдийнахь, тахана хӀора адамана цо динчу хӀуманна дуьхьал бекхам бийр бу аьлла. لا ظلم اليوم, тахана цхьаннена а зулам хир дац. Дела Ӏазза ва Джалла цхьана цкъа вац зулам деш. Делахь а къематдийнахь чохь ахь ца динарг, масалан, хьуна дина аьлла тӀеяздарца я ахь динарг дӀадаккхарца, и къематдийнахь хир долуш дац. فدل على, оцу аяташ гойту, على أن للعبد فعلا وكسبا يجزى على حسنه بالثواب. Оцу аяташ гойту, адамийн шен фиӀл, цо деш хӀума дуй, цо беш болх буй а, масалан, цо дика дича цунна меланца бекхам беш, вон дича цунна Ӏазап дийр долуш. وهو واقع, иза делахь, иза дуьйш ду-кх بقضاء الله, Делан кхолаца а, وقدره, цуьнан къадарца а, цо барам тохарца а. ХӀокхунна шархьан вар вайн къаьстина кхин дика хьакъастий, кхунна шархь доьшур ду вай. Ал-къадар бохуш дерг, иза кхел йоцу кхоллам боху маьӀна долу цуьнан, предопределение боху маьӀна олу цунах оьрсийн маттахь. Иза من صفات الله تعالى, АллахӀан сифатех ду, أنه الفعال لما يريد, АллахӀ шен лууш дерг дан ницкъ болуш ву, шен луург деш ву аьлла. كما قال تعالى, Дала ма-аллара: إن ربك فعال لما يريد, баккъал хьан Дела шен луург деш ву аьлла. فلا يخرج شيء عن إرادته وسلطانه. Цхьа а хӀума вай хьалха ма-аллара оцу АллахӀан лаамах дӀадолуш дац, цуьнан пачхьалкхера дӀадолуш дац. والإيمان بالقدر واجب, оцу къадарах вай тешар иза ваджиб ду. وهو أحد أركان الإيمان الستة, ийманан ялх рукн ю. Хьадисехь хьайийцина йолуш, хьо Делах тешар, малайкех тешар, Дала дисина жайнех тешар, элчанех тешар, къематде догӀург хиларх тешар, тӀаккха Делан кхолах хьо тешар, Делан къадарах хьо тешар. Ши ялх рукн ийман, арканаш олу царех. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: الإيمان, ийман хӀун ду аьлча. Ийман хӀун ду аьлла хаьттича, أن تؤمن بالله, хьо Делах тешар ду, وملائكته, цуьнан малайкашах, وكتبه, цуьнан жайнашах, ورسله, цуьнан элчанашах, واليوم الآخر, къематдийнах, والقدر, Делан къадарах а, خيره وشره, цуьнах дикачунах а, вочунах а. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. ХӀинца والخير والشر, хӀинца дика а, вон а иза بالنسبة للمقدور, лерина долуш долчу хӀумане диллича ду иза. وعاقبته, цуьнан тӀаьхьене хьаьжжина. فإن منه ما يكون خيرا كالطاعات والصحة والغنى. Дала леринчу хӀуманашах ду хӀинца, масалан, Далла муьтӀахь хилар, тӀаӀаташ, Ӏибадаташ, Ӏамалаш, могушалла а, хьал а. Иза дика ду. Бохург ду, цуьнан чаккхе дика ю. ومنه ما يكون شرا, масалан, вон хуьлу последствияш, чаккхенаш, كالمعاصي والمرض والفقر, Ӏесаллашка а терра, тӀаккха цамгаре а терра, къоьллега а терра. Но АллахӀа болх оццуьнца, масалан, АллахӀа ша деш долу, цо деш долу хӀума и вон ду аьлла олуш дац. АллахӀа лерина долуш долу хӀума, масалан, цуьнан тӀаьхьенаш, чаккхенаш, последствияш олу-кх вай, уьш ю адаман гергахь, масалан, вон лоруш ерш. Амма цуьнгахь вон дац цуьнгахь, хӀунда аьлча, масалан, цхьаьна цомгуш хилча, вайна гергахь вон хета вайна цамгар. Делахь цуьнан дика ду цуьнгахь. ХӀунда аьлча и адам, масалан, Деле доьрзу иза. Цомгуш хилча, цуьнан къиношна каффарат хуьлу цунах, тоба до цо, Далла хьестало иза. Хенан, масалан, могушалла хилча, бен болчу вочу балхах дукха кхета иза. Иштта массо а хӀумангахь Дела Ӏазза ва Джалла тӀехь цхьа дика доцуш, цхьа хӀума адамна хета и вон, делахь а декъа вон долуш дац иза. Адамна вон хета. Амма Ӏеса хӀумнаш, масалан, вон ду. Значит, Ӏеса хӀумнаш царна тӀехь, масалан, тоба а даза, дохко а валаза, адам дӀадодахь, цунна Ӏазап хир долу дела. Амма и Ӏаса а хилла, масалан, цул тӀаьхьа тоба а дина, и дохко а ваьлла, хьан Далла хьеста а луш, дӀаводахь, цуьнан чаккхе а дикане йоьрзу. Значит, Ӏесаллица цхьа сигара цхьа къа а даьлла адам, и къа бахьана долуш йисина зама, Далла хьеста луш, Деле хьашт волуш, ша гӀийла хеташ, шегахь хӀумма а ца хеташ, и иштта висар, и гӀолехь ду, масалан, ша ечу Ӏамалех дозалла деш, ша ечу Ӏамалех кхачо а еш, цунна тӀехь Далла тӀехь шен цхьа декхар долуш санна, адам цунах воккха а везаш дӀалелар, цунах ӀегӀавалар олу. Хьоьгара цхьа къа а даьлла, оццу къинна хьо Далла хьеставалар, хьо Деле хьашт хилар, хьо Далла велхар а. Ва и къа бахьана долуш, хьан дог, хьан Ӏовжош долу дог а, хьан бӀаьргах долу хи а, хьо Далла хьеставалар а, иза гӀолехь ма ду хьуна. И Дала волуш хьайгара Ӏамалах хьо веза а, воккха а веш, цунах дозалла а деш, тӀаккха Далла тӀехь хьайна цхьа декхар а хеташ хьо лелачул. أما بالنسبة لفعل الله فلا يقال إنه شر. Дала дечу хӀумане динча иза вон ду олуш дац. ХӀунда аьлча, لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла дела, في دعاء القنوت, къунутехь ша доьшуш долчу доӀегахь, الذي علمه الحسن بن علي, Ӏелин кӀант Хьасана ша Ӏамийна, وقني شر ما قضيت, ахь, масалан, лерина долуш долу оцу хӀуманна, цуьнан вонах ларве ахь со аьлла. فأضاف الشر إلى ما قضاه, Дала ша лерина долуш долу хӀума дуй, цуьнга диллина и вола. لا إلى قضاء, шен кхеле ца диллина цо иза. والإيمان بالقدر لا يتم إلا بأربعة أمور. ХӀинца оцу Делан кхелах тешар иза хьан нийса хила, диъ хӀуманца бен иза кхочуш хуьлуш дац. Хьалхарниг: الإيمان بأن الله عالم كل ما يكون جملة وتفصيلا. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай хьакхолли, адам хьакхолли, и адам хьакхоьллинчул тӀаьхьа, жумлатан, общем и детально, оцу адамо хӀокху дуьнен чу кхоьллина ша йоккхучу хен чохь мел ден долу хӀума АллахӀана хиъна. МуьтӀахь хилар, Ӏамал, ийман, ислам, куфра, Ӏасал, къинош, шадерг АллахӀана хиъна. И шен элчанаш чу а бахкийча, шен жайнаш а диссича, шега дин хьа а кхачийча, шена харжам а белча, шена лаам а белча, шадерг деллачул тӀаьхьа адамо хоржан дерг, адамо лелон дерг, адамо ден дерг АллахӀана хиъна. АллахӀо и йоза дӀаяздайтина. Адам юха дуьнен чу даьлча, Дала Ӏазза ва Джалла и хьакхолли, Далла ма-хаъара, оцу Делан Ӏилмангахь ма-хиллара, оцу шен белхашца дӀадоьду адам, шен некъ бо цо. Оцу Дала Ӏазза ва Джалла и кхолли хаа а хиъна дӀаяздайтина долу йозанца цхьаьна догӀу и. Амма адамна хьалха йоза а язйина, нуьцкъарх ахь куфр де, нуьцкъарх хьо Ӏеса хила, нуьцкъарх ахь Ӏамал юкъа бохуш, оцу тӀехь жабар ницкъ беш бац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дала вайна выбор елла. Дала вайна выбор елла, вайна элчанаш чу а бахкийтина, вайна Къуръан доссийна, вайга амар дина, вайга нахьи а дина. Вай выбор яцахьара, вайна Къуръан доссийтина, диканиг де бахар, я вониг ма де бахар, адамна тӀе нуьцкъарх къинош дар адамна тӀе а дожийна, тӀе а язйина, юха цу адаме диканаш де бахар, цунах бегаш хир бара, ловзар хир дара. Делан болх иштта бац. Дала Ӏазза ва Джалла, муаллифо ма-аллара, Дала Ӏазза ва Джалла нуьцкъарха цхьаннега къа дойтуш дац, я нуьцкъарх цхьаннега дика хӀума дуьтуьйтуш дац. Адамна лаам белла Дала. Дала диканиг билгалдина адамна, Дала вониг билгалдина. Амма ахь хаьржинчу хӀуманна тӀехь юха а хьан и дан ницкъ кхочуьйту АллахӀо, хьайга ахь и дийр дуй хиъна АллахӀана. Делахь а, ахь и дан лаьа АллахӀан бохург ду, цу АллахӀан и ца лиъча-м хьоьга далур ма дац ахь и хаьржинехь хьуна лаахь а. Цундела, масалан, Дала шен луъург нисво, шен луъург тилаво бохучунах цхьадолу адам ца кхеташ хила тарло. Бохург ду, цхьаммо нийсо хаьржича, и нийсо АллахӀана, АллахӀо хьуна гӀо до цу тӀехь, АллахӀана а лаьа хьуна иза. АллахӀо хьуна гӀо до цу тӀехь. Нийсонан тӀехь дӀаваха. Цхьаммо тилар хаьржича, АллахӀана лаьа хьуна и тилар. ХӀунда аьлча АллахӀана ца луушехь, АллахӀана хьуна нийсо а лиъна. Ахьа, масалан, юха тилар а хаьржина, хьуна лууш дерг АллахӀана луучунна тӀехь толийш яц. Цундела АллахӀо хьуна лаам белла, харжам белла хьуна. Харжам белла, ахь нийсо хаьржахь, АллахӀана хьуна хьо нисван лаьа. Бохург ду, хӀунда аьлча АллахӀа хьо хьакхоллий хила долуш долчу йозанна тӀехь и хоржур дуй хиъна хьуна харжам белла, хьуна и билгалдинчул тӀаьхьа АллахӀа, хӀунда аьлча АллахӀан мулкангахь АллахӀана луъург бен хила йиш йолуш дац цхьана цхьа хӀума. Цо кхоьллинарг бен хила йиш йолуш дац. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Жалла ахь и нийсо хаьржича, АллахӀ, масалан, хьо нисван лаьа АллахӀна, бохург ду, АллахӀо хьан цу тӀехь ницкъ кхочуьйту, АллахӀна а лаьа иза. Амма, масалан, цхьаммо тилар хаьржича, АллахӀна лаьа хьуна иза. Шен луъург АллахӀо тилаво бохург ду, масалан, АллахӀана ахь и хаьржича, хьайна и харжам беллачул тӀаьхьа, АллахӀна лаьа хьуна иза. Цо хьан ницкъ кхочуьйту цу тӀехь, цо ницкъ ца кхачийтча, я цунна ца лиъча, хьоьга хьайгара и далур дацара. АллахӀана хьуна диканиг лууш, ахь вониг хаьржина, я АллахӀа, масалан, хьан ницкъ ца кхочуьйтуш, ахь хьайгара хьайн ницкъ бохург, цунах хир дац иза. Цундела оцунах нийса кхета деза адама оцу къадар бохучунах, Дала леринчунах ца волу олу, масалан. Дала Ӏазза ва Жалла хьуна ахь и дийр дуй а хиъна, масалан, хьан и дан, масалан, цхьанна маьждиг йо, мукъа стаг арахь лаьтташ, маьждиг чу ваха ламаз дан йиш ю цуьнан, масалан, пхьоьханехь латта а йиш ю цуьнан. Нуьцкъала пхьоьханехь сацо вай маьждиге вогӀуш волу стаг латтош, хьо хӀокху маьждиге хьаван хьуна лиъча, АллахӀна а лаьа иза, хӀунда аьлча цунна ца лиъча хьо валур вац. Амма и харжам ло хьуна АллахӀо. Хьан ницкъ кхочуьйту АллахӀо кхуза хьаван, цо ницкъ ца кхачийтча, хьан хьайгара ницкъ бац. Бохург ду, хӀунда аьлча берриг ницкъ, берриг лаам хӀокху АллахӀан мулкехь, хӀокху АллахӀан пачхьалкхехь, оцу АллахӀана лууш дерг бен, цу АллахӀа леринарг бен лелаш дац адамийн шен лаам, масалан, Далла хӀуъа лаахь, адамна луъург хуьлуш, масалан, Далла ницкъ ца кхачийтахь а, адамийн шен цхьана хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, иза дац. Цундела вайна хаа деза, АллахӀана дерриг а хӀума хиъний, адам хьакхоллий, хьакхоьллича цо хӀун лелор ду? Хьакхоллаза ненан кийрахь дӀадаьлла адам и кхоьллинехьара цо хӀун лелор дара? Ша мел долуш долу хӀума АллахӀана хууш ду, АллахӀан Ӏилма доцу доцуш ду. Цундела Дала боху Ӏазза ва Жалла: «ألم تعلم», хьуна ца хаьа, «أن الله», АллахӀ хилар, «يعلم ما في السماء والأرض», стиглахь мел долуш долу хӀума а, лаьттахь мел долуш долу хӀума а хууш ву иза. «إن ذلك في كتاب», иза махьфуз, Лавхьул Махьфуз чохь дӀаяздина ма ду, «إن ذلك على الله يسير», и Далла тӀехь атта ма ду боху Дала. Делан ницкъ болуш ву Ӏазза ва Жалла. Хьалхарниг и хаа деза вайна. АллахӀана ша мел долуш долу хӀума хиъний, и ша мел долуш долу хӀума, и Дала адам халкъ хьакхоьллича цара, и хьакхоьллича цара лелон долуш долу хӀума, и хьакхоллий хаа а хиъна, Дала и дӀаяздайтий. ШолгӀаниг: «أن الله كتب في اللوح المحفوظ مقادير كل شيء». Дала Лавхьул Махьфуз чохь массо а хӀуманна кхоллам, церан барам Дала дӀаяздайтина ду. Дала боху: «ما أصاب من مصيبة في الأرض», лаьттахь бала беана ма бац, «ولا في أنفسكم», шу догӀмашкахь а, «إلا في كتاب», Лавхьул Махьфуз чохь долуш бен, «من قبل أن نبرأها», ша иза кхочушбале хьалха, «إن ذلك على الله يسير», иза АллахӀана тӀехь атта ма ду. ولقوله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла дела: «إن الله», бакъалла АллахӀ, «قدر مقادير الخلق», хӀокху халкъан Дала кхеран барам, кхеран кхоллам, йоза, яздина лерина, «قبل أن يخلق السماوات والأرض», стигланаш, латтанаш хьакхоллий, «بخمسين ألف سنة», 50 000 шо хьалха. 50 тысячи шо хьалха, رواه مسلم, дийцина хьадис ду. ХӀара стигланаш, латтанаш кхоллале, Дала хӀокху кхунна долчу халкъан кхоллам, церан йоза, цара дуьнен чу боцуш лелорна дерг, уьш кхоллале хаа а хиъна, хӀораммо хӀун лелор ду, Дала Ӏазза ва Джалла и дӀаяздайтина боху. Ницкъ болуш волу Ӏазза ва Джалла. الثالث, кхозлагӀнарг: أنه لا يكون شيء في السماوات والأرض. Стигланашкахь, латтанашкахь хӀума хир дац, إلا بإرادة الله ومشيئته, оцу АллахӀан лаамца бен. الدائرة بين الرحمة والحكمة, Делан къинхетамний, хьикматний юккъехь ша лаьтташ хила долу. يهدي من يشاء برحمته. Дала шен къинхетамца шена лууш верг нисво, тӀаккха لا يسأل عما يفعل, цо дечунах цуьнга хоттуш дац. لكمال حكمته وسلطانه, оцу АллахӀан хьикмат, цуьнан паччахьалла иза кхоччуш долу дела. وما وقع من ذلك وهم يسألون, адамашка хоттуш ду, вайгара даьлларг Дала хоттур ду, и хӀунда дира аша аьлла. وما وقع من ذلك فإنه مطابق لعلمه السابق. Адамашкара дузуш долу хӀума, иза Дела Ӏазза ва Джалла хьалха даьлла долуш долу Ӏилма дуй, и адам хьакхоллале Дала хиъна ма-хиллара, цуьнца соответствовать деш ду иза. ХӀунда аьлча Далла и иштта хиъна адамо юха кхечу агӀор дан йиш яц. ХӀунда аьлча адамо дийриг ма-хиллара, АллахӀана хаа а хиъна, Дала дӀаяздайтина, и адам хьакхоьллинчул тӀаьхьа, и АллахӀана ма-хаъара, иза адамо деш ду иза боху. ولما كتبه في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь Дала дӀаяздинчунна а, لقوله تعالى, Дала боху: إنا كل شيء خلقناه بقدر. ХӀора хӀуманна, тӀаккха оха барамца, тӀаккха барам бина, йозанца кхоьллина ду боху Дала Ӏазза ва Джалла хӀора хӀума. ДоьалгӀаниг: أن كل شيء في السماوات والأرض مخلوق لله تعالى. Стигланашкахь, лаьттанашкахь мел долу хӀума, иза Дала кхуллуш ду боху. لا خالق غيره, АллахӀ воцург кхин цхьа а халикъ вац, кхуллуш верг вац, ولا رب سواه, и воцург кхин цхьа а Дела вац. Бохург ду, хӀинца вай деш йолу поступок, вай действеш, уьш АллахӀа кхуллуш ю. ХӀунда аьлча, масалан, вай вешкара цхьа хӀума кхолла, вай вешкара вай деш долу и белхаш, гӀуллакхаш вешкара хьакхолла вайгара дац, хӀунда аьлча АллахӀ воцург цхьа а халикъ, творец, кхуллуш верг воцург, АллахӀ воцург воцу дела. وقال, Дала аьлла, على لسان إبراهيم, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим пайхамар маттахь цуьнга кхоллун: والله خلقكم, Дала шу кхоьллина, وما تعملون, аша деш дерг кхоьллина Дала. Бохург ду хӀинца, адам ша хӀинца дахана, адам ша деш долу хӀума шегара хьакхуллуш ду, ша он создаёт, сам творит бохуш дерг, иза дац, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай кхоьллина, вай поступкаш, вай действеш АллахӀо кхоьллина ю, Ӏазза ва Джалла, хӀунда аьлча и АллахӀ воцург цхьа а халикъ, цхьа а кхуллуш верг воцу дела. القدر ليس حجة للعاصي على فعل المعصية. Масалан, Ӏеса хӀума дечунна и йоза, и кхоллам, и предопределение, цунна иза довод яц. Масалан, أفعال العباد كلها من طاعات ومعاصي كلها مخلوقة لله. Масалан, лайш еш йолу церан поступкаш, церан действеш, ша ерш АллахӀо кхоьллина ю. Хьалхой мала. ولكن ليس ذلك حجة للعاصي على فعل المعصية. Дара Ӏеса стагана Ӏеса хӀума дан цунах довод хуьлуш яц. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла лайно дина долуш долу хӀума цуьнга диллина. Дала боху: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. ХӀора тахана, хӀора адамана цо динчу хӀуманна цунна, цуьнга хьаьжжина, цунна дуьхьал бекхам бийр бу боху Дала Ӏазза ва Джалла. ولو لم يكن له اختيار في الفعل, оцу лай выбор ца хиллехь, وقدرة, ницкъ кхачар ца хиллехь, и хӀума дан, ما نسب إليه, и цуьнга дуьллур дацара боху Дала. ХӀунда аьлча тахана Дала ма боху: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت. ХӀора адаман цо динчу хӀуманна дуьхьал бекхам бийр бу. Аьлча, цуьнан и дан ницкъ кхачар ца хиллехь, я выбор ца хиллехь, оцу стагега, масалан, и цуьнга дуьллур дацара. Цо деш ду и шен выборца. Амма АллахӀо ницкъ кхочуьйтуш бу цуьнан. Ницкъ кхачийтар АллахӀегара ду. Адамегара шегара дац. АллахӀо ницкъ ца кхачийча, адам ша кхуллуш дац, адамо цхьа а хӀума кхуллуш дац. ШолгӀа меттиг: أن الله أمر العبد ونهاه. АллахӀа лайга амар дина, цуьнга нахьи а дина, ولم يكلفه إلا ما يستطيع. Ницкъ кхочург бен Дала цунна тӀе а ца дина. لقوله تعالى, Дала аьлла: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Дала адамна ницкъ кхочург бен тӀе ца дуьллу аьлла. Сура Бакъара чохь, 246-чу аят чохь. Дала боху: فاتقوا الله ما استطعتم, шайн ницкъ ма-кхоччу АллахӀах кхера. ولو كان مجبورا على العمل. Масалан, цхьа хӀума дан ницкъ, вынужденный валахьара адам, ما كان مستطيعا على الفعل أو الكف, масалан, цхьа хӀума де аьлла ницкъ кхочуш, Дала ницкъ кхочург бен тӀе ца дилла аьлла, цхьа ницкъ кхочуш, цхьана кепара ницкъ кхочуш хир ма вацара иза боху Дала Ӏазза ва Джалла. لأن المجبور لا يستطيع التخلف, хӀунда аьлча вынужденный, принуждённый нарг, оцуьнга, масалан, цуьнга ахь цхьа де, ма де бохуш ма дац, и ахь цуьнга, цуьнан ницкъ кхачар, ца кхачар дан а ма дац. ТӀаккха кхозлагӀнаг: أن كل واحد يعلم الفرق بين العمل الاختياري والإجباري. ХӀора адамна хаьа, хьан харжамца долуш долу хӀума, хьан хьо ца дича ца волуш, принуждённый долчун юкъехь башхалла хаьа. وأن الأول يستطيع التخلص منه. Хьалхара хьан выбор хилча, хьо цхьа хӀума, масалан, ца деш Ӏа йиш ю хьан, цхьа хӀума дан йиш ю хьан. ДоьалгӀаниг: أن العاصي قبل أن يقدم على المعصية. Ӏеса стаг, масалан, ша Ӏесам дале, لا يدري ما قدر له, цунна хӀун лерина ца хаьа цунна. Цуьнан ницкъ кхачарера ма ду, масалан, и хӀума дар я дитар. Масалан, цхьана стага хиндерг вайна хаа ма ца хаьа. Масалан, цхьаммо Ӏесам, къаркъа малар хуьлу и, къа долу хӀума хуьлу и, и дале хьалха цунна шена Дала хӀун лерина ца хаьа. ТӀаккха ваха а вахана, оцу стага, масалан, хьакъ эцна, хӀара цхьа Ӏеса хӀума дан а дина, Дала и цунна лерина ду аьлча, и нийса хуьлуш дац цунна, хӀунда аьлча цунна ца хаьа шена Дала и лерина я ца лерина. Иштта тӀаккха нийса дерг дан а йиш ма ю цуьнан, нийса дерг дина, хӀара цунна лерина ала а йиш ю цуьнан. ПхоьалгӀаниг: أن الله أخبر أنه أرسل الرسل لقطع الحجة. ПхоьалгӀаниг: Дала вайна дийцина, Дала нехан хьужжат, довод дӀахадо элчанаш бахкийтина аьлла. Дала Къуръан чохь боху: لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Дала элчанаш бахкийтина, оцу нехан довод ца хила, и элчанаш баьхкинчул тӀаьхьа. ولو كان القدر حجة للعاصي, масалан, и къадар, и предопределение, иза хьужжат, далил делахьара Ӏесачу стагана, لم تنقطع بإرسال الرسل, элчанаш баьхкина аьлла, и дӀахедар яцара. المخالفون للحق في القضاء والقدر والرد عليهم. ХӀинца оцу Делан кхелехь, къадарехь, предопределениехь хилпало еш ши тоба ю. Царех хьалхарнарш аль-джабария олуш цхьа тоба ю. Цара адам принуждённый ду боху. Бохург ду, адамийн харжам бац боху. Цунна цхьа йоза яза а дина, цу йозанца хьакхваьллинчул тӀаьхьа, цхьа а харжам боцуш и яздина ма-хиллара, адам ду, адамийн ша выбор яц, цхьа а хӀума дац боху цара. العبد مجبور على فعله وليس له اختيار في ذلك. Хьалхарниг и тоба ю. Царна вай олу: أن الله أضاف عمل الإنسان إليه. Дала адамо деш долу хӀума оцу адамега диллина, бохург ду, цо гойту оцу адамийн выбор хилий, وجعله كسبا له, цуьнан болх бина иза Дала, цуьнан болх, цо бинчу белхех и дуй. يعاقب ويثاب بحسبه, цунна, цо динчу хӀумане хьаьжжина, цунна Ӏазап до, цунна мел. ولو كان مجبورا عليه ما صح نسبته إليه. Ницкъ цуьнга и хӀума дойтуш хиллехь, и цуьнга дилла мегар дацара боху. ولكان عقابه عليه ظلما. Ницкъ цхьа хӀума цуьнга дан а дайтина, юха цунна Ӏазап дича, и зулам хилар боху. ШолгӀа дерг, масалан, أن كل واحد يعرف الفرق بين الفعل الاختياري والاضطراري في الحقيقة والحكم. Масалан, хӀора адамна хаьа шен выбор ша деш долу хӀума а, ша принуждённый волуш деш долу хӀума а хаьа цунна. فلو اعتدى شخص على آخر, масалан, цхьаммо цхьанна зулам а дина, وادعى أنه مجبور على ذلك بقضاء الله, Делан кхеле царна иштта вынужденный вара хӀара дан аьлча, لعد ذلك سفها مخالفا للمعلوم بالضرورة, иза Ӏовдалалла лорар яра боху. Цхьана адамо, масалан, тоьхна цхьана адамна цхьаъ дан а дина, хӀара иштта цо Дала кхел йора, яза а дина, хӀара ца дича ца волуш вара аьлча, наха Ӏовдалалла лорар. Значит, хьайн са дан йиш ю, хьайн дан йиш ю, Дала хьуна харжам белла. ШолгӀа йолуш йолу тоба ал-къадарийя ю. Цара хӀун боху? العبد مستقل بعمله، ليس لله فيه إرادة ولا قدرة ولا خلق. Адам ша къаьстина ду боху, независимый ду боху, шен лаамца а, ша деш долчу хӀуманца а. АллахӀан цхьа а дакъа дац цу юкъахь боху. Амма хӀун ду, адаман шена лаа а лаьа, шена луъург адамо дан а до, шена луучунна тӀехь адамийн ницкъ кхочу боху цара. Иза оцара бохуш дерг Делан дашна дуьхьал ду, Дала Къуръан чохь боху: الله خالق كل شيء, массо а хӀума хьакхаволуш верг АллахӀ ву боху, Ӏазза ва Жалла. АллахӀ воцург шайн поступкаш кхолла адамийн ницкъ бац. ШолгӀаниг Дала боху: والله خلقكم وما تعملون. Сурат Саффат чохь, 94-чу аят чохь. АллахӀо шу хьа а кхоьллина, وما تعملون, аша деш долу хӀума а кхоьллина боху Дала, Ӏазза ва Жалла. ШолгӀаниг: أن الله مالك السماوات والأرض. АллахӀ стигланашна а, латтанашна а дола деш верг ву, فكيف يكون في ملكه ما لا تتعلق به إرادته وخلقه. Вот АллахӀана лууш доцург, цу АллахӀа кхуллуш доцург а, цу АллахӀан пачхьалкхехь иза муха хир ду, мичара хир ду аьлла. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай. Дала тавфикъ лойла, Дала къинхетам бойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.